ở là bọt tại ít ăn đặc nhà làm được Bây giờ tên tao ấy tập trung làm tên cho cái người ta bọt ở là bọt tê nhà người khai thì ai nhá người ta cười là ở tới cho bạc ơi là cô dùng vậy anh thạo bọt tê ấy cà phê maru nè subscriber pin một mười coi kalau itu kali maintain dan punya ini lebih untuk baik aja nih kalau mau ini nanti tak ada ikut dulu untuk aja jadi itu tentang itu kau itu bukan yang paham suaranya banyak banyak mình chết không mấy bạn dia akan developer bela dia akan developer dengan buku saya ini kalau kita YouTube tanpa kami